Эфирта Чӑваш Ен студири Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗлле шӑнасран шикленеҫҫӗ тӗп хулари Байконур микрорайонта ӑшӑтакан хуран юсавсӑр. Кӑвак тата симӗс савӑтсем республикӑн кашни кӗтесӗнче пулмалла. Чӑваш Енре ҫак уйӑхра ялсемпе хуласене ҫӳп-ҫап контейнерӗсемпе туллин тивӗҫтермелле. Кунтан вӗренсе тухнисем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищи уҫӑлнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Кӗрхи ӑмӑр ҫанталӑк та кансӗрлемерӗ. Чулхулара чӑваш культурин уявӗ иртрӗ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине республика Раҫҫей шайӗнче паллӑ тӑвӗ. Владимир Путин президент ҫапла йышӑннӑ, терӗ Михаил Игнатьев юбилея хатӗрленес енӗпе пуҫтарнӑ комитет ларӑвӗнче. Уява халалланӑ хӑш-пӗр ӗҫсене кӑҫалах ирттерӗҫ. Унта чикӗ леш енчи ҫывӑх ҫӗршывсем те хутшӑнӗҫ. Влаҫ органӗсем ҫитес ҫулхи мӗнпур мероприятие автономин юбилейне халалласшӑн. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗнчех пуҫланакан уявӑн сывлӑшӗ республикӑн мӗнпур хулисемпе районӗсене ҫитмелле. Юпа уйӑхӗнче Крымра чӑваш культурин кунӗсем иртӗҫ. Вӗсем йӑхташсем йышлӑн пурӑнакан тӑрӑхсенче ҫитес ҫул малалла тӑсӑлӗҫ. Культура министрӗ Константин Яковлев каланӑ тӑрӑх, ҫавӑн пек кунсем 2020 ҫулта Мускаври, Питӗрти, Чӗмпӗрпе Тутарстан таврашӗнчи Беларуҫ Республикинчи ентешсем патӗнче те пулмалла. Йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм чӑваш Акатуйӗ, Атӑлҫи ҫӑлкуҫӗсем, Русь мастеровая фестивальсемсӗр пуҫне республикӑра пӗрремӗш хут хорсен тата шыв ҫинчи классика музыкин ӑмӑртӑвне Раҫҫейри чи чаплӑ купӑсҫӑсен тупӑшӑвне ирттерме палӑртнӑ. Историре пирвайхи хут пуш уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Третьяков галерейинче хӗре хирӗҫле курав уҫӑлмалла. Республикӑра вара уяв районтан района куҫса ҫӳрӗ. Чи анли Шупашкарти тӗп лапамра, Кӳлемӗш хӗрринче, Амазония этнокомплексра, оперӑпа балет театрӗнче тата юрӑ лапамӗ текен вырӑнта иртӗ. Пӗрлехи пысӑк уява тата мӗнле пуянлатасси пирки пурте хӑйсен сӗнӗвӗсене пама пултараҫҫӗ. Ҫак уйӑхӑн 16-мӗшӗ тӗлне пур коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗ хӗле хатӗр пулмалла. Паянхи куна 12 хулапа район мӗн палӑртнине туса пӗтернӗ. Ыттисенче вара хӑш-пӗр кӑлтӑксем пур. Шупашкар влаҫне тӗслӗхрен Байконур микрорайонти лару-тӑру шухӑшлаттарать. Мӗншӗн? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Королев академик урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫурта тӗрӗслевпе прокуратурӑра тата Мускав район администрацийӗнче ӗҫлекенсем пырса ҫитрӗҫ. Ӑна пӑхса тӑракан Байконур сервис компанире чылай ӗҫ туман. Тӗрлӗ хатӗрсене тӗрӗслемен, ӑшӑ хуранне пӑхса тӑмалли документсене йӗркене кӗртмен. Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, ку микрорайонти тепӗр виҫӗ генераторпа Йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Вӗсем хӗлле 35 офиса ӑшӑтаҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш ҫуртри ӑшӑ хуранӗ те паянхи куна юсавсӑр. Вӑл 12 хваттере пӗрлештерет. Вӗсенче 30 ытла ҫын пурӑнать. Хӗле хатӗрленсе ҫитес тесе яваплӑ специалистсем кунта кашни кунах пулаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Мускав район прокуратури Байконурти лару-тӑрӑва пӗлтӗртенпе асӑрхаса тӑрать. Александр Архипов прокурор ҫумӗн сӑмахӗпе Управляющи компани тӗлӗшпе ҫынсем пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ. Специалистсем кивӗ котела ҫӗннипе те улӑштарасшӑн пулнӑ. Анчах та кӑмакан серепе номерӗ улшӑннӑран проектӑн документацине ҫӗнӗрен тумалла. Ҫавӑнпа вӑхӑт нумай иртет. Специалистсем ку ыйтӑва сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн киввинех хута ярса хӗл каҫма тӗллев лартрӗҫ. Ҫӗмӗрӗлнӗ кӑмакан юрӑхсӑра тухнӑ пайне кӑна улӑштармалла. Вӑл вара управляющи компанин пур. Сивӗсем ҫитиччен пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулӗ, шантараҫҫӗ специалистсем. Ӑшӑ кӑмакине авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен юсаса хума палӑртнӑ. Анчах та ҫивӗч ыйтусем татах пур. Управляющи компани ресурспа тивӗҫтерекен компани умӗнче пысӑк парӑмра. Унӑн виҫи пӗр миллион тенкӗрен иртет. Ӑна татса парасси хальлӗхе паллӑ мар. Парӑм пӗтерес пирки енсем пӗрре мар тӗл пулса калаҫнӑ. Электричествӑпа газпа усӑ курнӑшӑн пухӑнса кайнӑ укҫана тӳлеттересси Мускав прокуратуринче те, район администрацийӗнче те пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Шел пулин те, ку хутӗнче управляющи компанин ертӳҫи вырӑнта пулманран ку ыйту уҫӑмланмарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин. Сад пахчасемпе уй-хирсем пушанса пыраҫҫӗ. Нумай районта вырма вӗҫленнипе пӗрех. Ҫав вӑхӑтрах хресчен ака-суха ӗҫӗсене ирттерчӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра кӗрхи культурӑсене 85 пин гектара яхӑн акса хӑварнӑ. Мӗнле вӑрлӑхпа усӑ курнӑ тата ӑна ҫителӗклӗ хатӗрленӗ-и хуҫалӑхсем? Кун пирки пире Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ертӳҫин ҫумӗ Олег Исаев каласа кӑтартрӗ. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх предприятийӗсем тата фермер хуҫалӑхӗсем 105 000 гектар ҫинче кӗрхи вӑрлӑхсене акса хӑварма шутланӑччӗ, палӑртнӑччӗ. Ҫак лаптӑксене акса хӑварма пире 26 600 тонна вӑрлӑх кирлӗ пулчӗ. Ҫак вӑрлӑха эпир пӗтӗмпе хатӗрлесе ҫитереймерӗмӗр. Акса пӗтернӗ ҫӗре те пирӗн 19 600 тонна вӑрлӑх анчах пулчӗ. Ку вӑл 74% кирлинчен пулать ӗнтӗ. Вӑрлӑх пахалӑхне эпир тӗрӗсленӗ пурне те. 94% вӑрлӑх кондицине ларнӑ, 6% кондицине ларман. Ку вӑл вӑрлӑх хушшинче ҫумкурӑк вӑрлӑхӗсем пуррипе. Ҫак вӑрлӑхсене тасатсассӑн малалла акма усӑ курма пулать. Ытти ҫулсенче пирӗн вӑрлӑх ҫителӗклӗччӗ. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра республикӑра кӑна мар ӗнтӗ, ытти регионсенче те ҫавӑн пекех пулчӗ вӑл. Ҫак ҫӗнӗ пуҫтарнӑ тырӑпа акма тытӑнтӑмӑр, вӑрлӑхпа акма тытӑнтӑмӑр. Мӗнле калас, пӗр пирӗн переходящий фонд ҫуккӑ. Астӑватӑр пуль-ха ӗнтӗ, ҫуркунне кӑҫал юр кайса пӗтнӗ хыҫҫӑн кӗрхи культурӑсем пӗтнине асӑрхарӑмӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кӗркунне пирӗн вӑрлӑх сахалтарах пулчӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче вӑрлӑх ҫитменнине палӑртрӗҫ. Уйрӑмах кӑнтӑрти районсенче. Ученӑйсем тахҫанах ку ыйтусене пӑхса тухнӑ, вӗреннӗ. Пире хамӑра та вӗрентнӗ ҫавӑн пекех кӗрке культурӑсене иртнӗ ҫулхи вӑрлӑхпа акма хушнӑ. Ҫак вӑрлӑх, иртнӗ ҫулхи вӑрлӑх, вӑл мӗнле калар ӗнтӗ, вырӑсла каласан после уборочного дозревания тепӗр, вӑл пиҫсе ҫитнӗ. Астӑватӑр пуль-ха ӗнтӗ эсир те ҫамрӑк чухне ял, ялта вӑрлӑха пуҫтарсассӑн йӗтем ҫинче хӗвел ҫине сарса пӑрахатчӗҫ те кӗреҫепе темиҫе хутчен пӑтратса икӗ эрне хушши, 10 кун икӗ эрне хушши тӑрататчӗҫ. Ҫак хӗвел ҫинче тӗш тырӑ, вӑрлӑх вӑл пиҫсе ҫитет. Пиҫсе ҫитмен вӑрлӑх вӑл лайӑх шӑтмасть. Хӑшӗсем шӑтаҫҫӗ, хӑшӗсем шӑтмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак иртнӗ ҫулхи вӑрлӑхӑн переходящий фонд тетпӗр ӗнтӗ. Унӑн тухӑҫӗ те пысӑкрах пулать, вӑл шӑтма та лайӑх шӑтать. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче ҫӗр ӗҫченӗсене кӗрхи культурӑсен вӑрлӑх фондне йӗркелес пирки шутлама сӗнеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тырра кӗлете кӗркуннех тасатса типӗтсе кӗртмеллине асӑрхаттараҫҫӗ. Ун пек чухне чир-чӗр ерес хӑрушлӑх чакать, ҫуркунне те ӗҫ сахалрах пулӗ. Республикӑра ҫӳп-ҫап реформи малалла пырать. Ҫурла уйӑхӗ пуҫланнӑранпа 14 района 2964 евроконтейнер илсе ҫитернӗ. Ку уйӑх вӗҫӗ тӗлне пӑртапӑр пӑрахмалли савӑтсен шучӗ 7698-а ҫитмелле. Аса илтеретпӗр, контейнерсем туянасси экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Ҫакна валли республика бюджетӗнчен 87 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ялсемпе хуласене тирпей те хӑтлӑх кӳрессипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ пулин те урамсенче, ҫул хӗррисенче халӑх йышлӑ ҫӳрекен ытти вырӑнта ҫаплипех ӑпӑр-тапӑр тултарнӑ хутаҫсем курӑнкалаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулинчи Рогожкин урамӗнчи контейнер лаптӑкӗ ҫынсем ятарлӑ савӑтсемпе усӑ курма хӑнӑхсах ҫитейменнине ҫирӗплетет. Кунта йывӑҫ тураттисем, бетон ванчӑкӗсемпе пахча ҫимӗҫ юлашкисене курма пулать. Час-часах ҫӗрулми аври, пахча тасатнӑ хыҫҫӑнхи ҫумкурӑк та сырса илет баксене. Регионти оператор специалисчӗсем савӑтсене мӗн пӑрахма юраманнине халӑха пӗрре мар ӑнлантарнӑ пулин те ыйту ҫав-ҫавах ҫивӗч. Ҫакӑ ятарлӑ машинсене ӗҫлеме те чӑрмав кӳрет. Унсӑр пуҫне йытӑ-кушак часах иленет ҫакнашкал вырӑнсене. Кил таврашӗнче усӑ куракан ӑпӑр-тапӑр, юрӑхсӑра тухнӑ тумтирпе атӑ-пушмак, ытти вак-тӗвек вырӑнӗ контейнерсенче. Ятарлӑ лаптӑкра кивелнӗ сӗтел-пукана, ытти пысӑкрах япала хӑварма юрать. Тимӗр-тӑмӑр строительство материалӗсем килте ӑпӑр-тапӑр шутланмаҫҫӗ, вӗсене кунта пӑрахма юрамасть. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ятарлӑ савӑтсене вырнаҫтарса пӗтернипе пӗрех. Ҫулла лартрӑҫ и сан хыҫҫӑнах уже ҫакна лартрӑҫ те халь чиперех кашни кунах мусорне мӗн тӑваҫ тӑкаҫҫӗ. Илсе каҫ. Аха, илсе каҫҫӗ. Кашни кунах килет ирхине ирех. И вот тап-тасах вара. Ак ҫак кунта айккинчи мусорӗсене те леш пысӑк мӗн килет те кранпа вот тасатса илсе каҫ. Районта 387 Контейнер лартмалли вырӑнсам хатӗрлемелле, кӑларса пӑрахан ӑпӑр-тапӑра. Перевозчик вӑхӑтра илсе тухать. Вот Ҫӗрпӳ хулинче кашни кунах пысӑк тӗшши ӑпӑр-тапӑра ҫавӑн пекех вӑхӑтра илсе тухаҫҫӗ. Халӗ Чӑваш Енри 1670 ял-хулара пурӑнакан регионти оператор пулӑшӑвӗпе усӑ курать. Авӑн уйӑхӗ вӗҫленнӗ тӗле республикӑна контейнерсемпе туллин тивӗҫтерме тӗллев лартнине кура ӗҫ кал-кал пырать. Икӗ тӗслӗ, симӗс тата кӑвак савӑтсем туянаҫҫӗ. Малашне ӑпӑр-тапӑра уйрӑммӑн пуҫтарас тесе тӑваҫҫӗ ҫакна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова, Никита Углев. Ҫитес шӑматкун ҫӗршывра вунулттӑмӗш хут наци кросӗ иртет. Спорт уявне яланхи пекех Чӑваш Енри сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем те хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Кун пирки йӗркелӳҫӗсем пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри чупу кунӗн тӗп лаптӑкӗ кӑҫал Шупашкарти юрӑ лапамӗнче пулать. Спорта юратакансем хӑйсен вӑйне тӗрлӗ дистанцире тӗрӗслеме пултарӗҫ. Пӗр ҫухрӑмран пуҫласа 12 ҫухрӑм таран. Пурин те ӑмӑртӑва хутшӑнма ирӗк паракан медицина справки пулмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене вунӑ ушкӑнра палӑртӗҫ. Ҫавӑн пекех чи кӗҫӗн тата чи аслӑ спортсменсене уйрӑм парнесемпе чыслӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем наци кросне республикипе 70 пин ҫын хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Шупашкарпа пӗрлех спорт уявне 21 районпа тӑватӑ хулара йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри ытти районсемпе хуласенчи пекех ӗнтӗ эпир ӗнтӗ тӗплӗн тата халӑха ҫакӑн пек ӗнтӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнма туса парас тесе ӗнтӗ условисем тесе тӗплӗн ҫак ӗнтӗ пулас вунулттӑмӗш хутӑртен те Россире халь вӑл пӗтӗм Россири чупакансен кунӗ те пӗр ӗнтӗ кросс наци те пӗр ҫавӑнта эпир ӗнтӗ ирттерме хатӗрленетпӗр. Вот паянхи куна илсессӗн пирӗн те ҫак ӗҫ ӗнтӗ ҫак ӗҫе туса пыракан эпир ӗнтӗ комитет тепӗр ӗнтӗ ҫана йӗркелесе хунӑ тата ҫакӑн положение ҫирӗплетнӗ район администраци пуҫлӑхӗ. Уна эпир ӗнтӗ малтанах халь икӗ эрне каяллах Валерий Степанович ҫак ӗнтӗ пирӗн мӗнле вот калӑпӑр миҫе ултӑ ҫын мӗнле дистанци чупаҫҫӗ, калӑпӑр тата мӗнле ӗнтӗ пирӗн унта вот садик ача садне каякансен пуҫлатпӑр та эпир пирӗн пӗтӗмпе вӗсем калӑпӑр ӑмӑртӑва хутшӑнакансем старта тухакансем ӗнтӗ вӗсем 11 ушкӑнра ӑмӑртаҫҫӗ. Ӳнер училищи ҫавра ҫулне мӗнле ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илнӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех Чулхула чӑвашӗсен уявне ҫитсе курӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Сенсация! Впервые в Чебоксарах. Ручной трехметровый крокодил Гоша. Обезьяны, вараны, питоны, удавы. Только до 2 октября. МТВ-центр, третий этаж. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Ликвидация склада меховых изделий. Город Киров. Скидки на все до 50%. Чебоксары с 19 по 22 сентября. ДК «Салют». 15 октября. Театр оперы и балета. Анатолий Руденко, Глафира Тарханова, Павел Майков, Валентина Мазунина и Максим Важов в искрометной комедии «Колесо фортуны». Ассортимент и фабричное качество – отличительная особенность выставки «Тысячи шапок» с 17 по 22 сентября в ДК «Тракторостроитель», Эгерский бульвар, 36. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарти ӳнер училищи уҫӑлнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Вӑл малтанах Улатӑрти типографи ҫумӗнчи гравер ӑсталӑхӗн уйрӑмӗ пулнӑ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн хӗрӗхмӗш ҫулӗсенче пӗлӳ ҫуртне тӗп хулана куҫарнӑ, училище йӗркеленӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ уяв Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче иртрӗ. Уява пухӑннисене республикӑн культура министрӗ Константин Яковлев саламларӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакан вӗрентекенсене Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Савӑнӑҫлӑ пуху ӳнер училищинчен вӗренсе тухнисене тата хальхи вӑхӑтра пӗлӳ пухакан студентсене пӗрлештерекен уяв пулса тӑчӗ. Пухӑннисем вӗреннӗ вӑхӑтсене ӑшӑпа аса илчӗҫ, хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Юбилей тӗлне музейре ӳнер училищинчен тӗрлӗ ҫулта вӗренсе тухнӑ ӑстасен ӗҫӗсен куравне хатӗрленӗ. Сӑмах май, 85 ҫулта пурӗ 3,5 ҫурӑ ытла ҫын пӗлӳ илнӗ. Вӗсен хушшинче пысӑк паллӑ ҫынсем, вӗсем Раҫҫей шайӗнче кӑна мар, пӗтӗм тӗнче шайӗнче те паллӑ. Сӑмахран каласан, Анатолий Рыбкина эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, пурте юрататпӑр. Ӳнер училищин никӗслевҫи пултаруллӑ гравер тата педагог Федор Быков пулнӑ. Пӗрремӗш вӗрентекенсем Хусанти ӳнер шкулӗнчен килнӗ ӑстасем. Хальхи вӑхӑтра училищӗре тӑватӑ специальноҫ алла илме пулать: ӳнерҫӗ, дизайнер, декорацисем хатӗрлекен тата ал ӑсти. Эпӗ, ну, дизайнер пуласшӑнччӗ. Кӗпе тума япаласене питӗ килӗшнӗ мана ҫак професси. Ҫавӑнпа эпӗ театральный декоративный факультета лекрӗм. Халӗ эпӗ иккӗмӗш курс, и эпир уже ку пуҫлатпӑр чӑваш коллекци тума. Ӗнерхи студентсем ӗҫсӗр ларманни савӑнтарать вӗрентекенсене. Алла диплом илнӗ специалистсем ҫӗршыври тӗрлӗ хулара тӑрӑшаҫҫӗ. Пысӑк театрта, сумлӑ музейсемпе типографисенче вӑй хураҫҫӗ. Е студи уҫса хӑйсен ӗҫне пуҫарса яраҫҫӗ. Европӑра ӗҫлесе пурӑнакансем те пур. Хӑшӗ-пӗри вӗрентекен пулнӑ. Кунтан вӗренсе тухнӑ пӗтӗмпех ҫак пӳлӗм вӑл пирӗншӗн мӗнле калас, тӑван тес пӗтӗмпе тӑван кил пекех. Эпир вӗреннӗ чухне икӗ отделени ҫех пулнӑ вӑл. Мӗнлисем вӗсем? Ун чухне пулнӑ ӗнтӗ педагогика отделени пулнӑ. И ҫак художниксен, мӗнле калас, оформительсем те пӗр ӗнтӗ художник-оформительсем пулнӑ эпир. Икӗ отделени пулнӑ ун чухне пирӗн вӑхӑтра. А халь уже урӑх отделенисем пур уже, хальхи, хальхи пурнӑҫпа ӗнтӗ. Пулас вӗренекенсем хамӑр республикӑран кӑна мар, ытти регионсенчен те килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа конкурс пысӑк, пӗр вырӑна вунӑ ҫын таран. Ҫакӑ абитуриентсене ытларах хатӗрленме, пӗлӳ илме хистет. Сӑмахран, Мари Эл республикинчен унта каймаҫҫӗ, кунта килеҫҫӗ. Нижний Новгород облаҫӗнчен те, Краснодарский, Красноярский крайсенчен кунтах вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ачасем вот мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗрлӗ конкурссенче хӑйсене кӑтартакан ачасем вӗсем хӑйсен тупӑшлӑхӗпе, хӑйсен маттурлӑхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ӗҫлеме те питӗ нумай паллӑ художниксем, вӗрентекенсем маттуррӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавра ҫула халалласа училище кун-ҫулне сӑнлакан кӗнеке кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне ҫитес уйӑхра ӳнер шкулӗсенче вӗренекенсен регионсем хушшинчи фестивальне йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи курав вара авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗччен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова. Чулхулари автозавод паркӗнче наци культурин хӗвелҫаврӑнӑш фестивалӗ иртрӗ. Культурный район программӑпа килӗшӳллӗн хальхинче чӑваш уявӗ кӗрлерӗ. Унта наци конгресӗн хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Уяв кӑмӑл-туйӑмӗ парка пӗр пушӑ вырӑн хӑварми хӑй ытамне илчӗ. Чӑваш юрри-ташши самантлӑха та лӑпланмарӗ ҫак кун. Чул хулари чӑвашсем те, Шурӑ Шупашкар тӑрӑхӗнчи Чӑваш Енри чӑвашсем те, ытти регионти чӑвашсем те эпир яланах пӗрлешсе пӗр чӑмӑра. Паллах, чӑваш халӑхӗ нихӑҫан та пӗтмест. Чулхуласем халӑх тумтирӗн капӑрлӑх хатӗрӗсен илемӗпе киленме пултарчӗҫ. Кунтах наци конгресӗ ҫумӗнче алӗҫ ӑстисен ассоциацийӗнче тӑракансем чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Тепӗр лаптӑк чӑвашла ташлама вӗренес кӑмӑллисене илӗртрӗ. Фестиваль программине хатӗрлекенсем Чулхулари ачасене тӑван чӗлхепе таса та тӗрӗс калаҫма вӗрентессине те шута илнӗ. Ҫакна тума Калаха кӗнеке меслечӗ пулӑшрӗ. Начали. Пӗрре, икӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Антонина Андреевӑпа Ираида Удалова Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗсем Ҫеҫпӗл Мишшипе Бичурина халалланӑ экспозиципе паллаштарчӗҫ. Автозавод район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Нагин та уява хутшӑнчӗ. Фестивале ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн Чулхулари чӑваш наципе культурин автономийӗн ертӳҫине Алина Артемьевӑна тата наци конгресӗн хастарӗсене тав хучӗсемпе чысларӗ. Пирӗн хулара тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑн, хӑйсен наци пуянлӑхне упраса, ытти халӑхсен йӑли-йӗркине хисеплесе пурӑнать. Вӗсем хушшинче сӑпайлӑ та маттур, ырӑ кӑмӑллӑ чӑвашсем те, терӗ Александр Нагин. Автозавод районӗнче уйрӑмах йышлӑн пурӑнаҫҫӗ йӑхташсем, чылайӑшӗ заводра ӗҫлет. Ҫак районтах Чӑваш наципе культура автономийӗ валли ҫурт уйӑрса панӑ. Тав сӑмахӗ калас килет ҫак пирӗн Чӑваш национальный конгресне. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн пек илсе тухать, илсе ҫӳретет, халӑха савӑнтарать. Ытти регионсене тухма майӗсене тупса парать. Эпир унта кайсассӑн ӑсталӑх урокӗсене ирттеретпӗр. Эпир, сӑмахран, ташӑна вӗрентетпӗр. Сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхӗпе Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шокӑль, вырӑнти Чулхула чӑвашӗсем фольклор ушкӑнӗсем, Сударушка сувенир ташӑ ансамблӗсем тата ыттисем те савӑнтарчӗҫ. Уйрӑм юрӑҫсемпе сӑвӑҫсем те хайлавӗсене шӑрантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Зоя Яковлева. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта сирӗнпе ыран 9 сехетре тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.